Tisanayambe nkhani ya lero ndimafuna tikumbutsane. Malawi is not a police state. Sizoti munthu akalankhula za kukhosi basi mwambe umupyeza mpaka unyolo. Norman Chisale anayankhula za kukhosi masiku apitawa ndipo dziko lonse linamva. Mwazina iyeyo ananena kuti aboma akumuzunza komanso akumulanda chuma chake pogwiritsa ntchito malamulo akamuzu aja amatchedwa kuti Forfeiture Act. Atangomaliza interview, Bambo Titus Mvalo, Minister of Justice, anagwirizana ndi polisi kuti amange Norman Chisale. Ndiye timafunsa kuti why are you doing this? Intimidation? Kapena you want to turn Malawi as police state? Malawi panopa tikuganiza za 44% devaluation. Ndiye musatisokoneze ndi stupid propaganda yomanga Chisale. Taona ni dzulo kunali press conference. The so-called Minister of Finance amayankhula ndi Malawi akuti chuma cha Malawi chikhala bwino posa chedwa, koma sanatipase njira zimene atatsate pokoza zimenezi. Anthu ambiri anamvera press conference imeneyi poyembekezera kuti amva zinthu zakupya, koma potengera ndi zimene tamva timafuna tiwauza nduna amenewa kunena kuti izi zachepanazo ndipo zikufunika mwini wake Chakwera abwere ndi kupanga address the nation. By the way, president amene amathawa chani mpaka kwabisa ku Saudi Arabia akudziwa kunena kuti I am devaluating the kwacha, I'm devaluating the currency, then boom ndikuthawa kwabisa ku Saudi Arabia. Why? Malawi tikufuna president amene abwere kunoko. Let him come back as soon as possible and explain to the nation. Mwazina zimene anayankhula Chichola, the so-called finance minister, akuti boma likupanga nzeru za Mfumu Solomon pogwesa kwacha ndi 44%. Bible limatiuza kuti Mfumu Solomon inali ya nzeru kwambiri. Ndiye sitikudziwa kuti anduna amene amatanthauza chani akuti achita za nzeru pochita devaluate the currency ndi 44%, ndi akuti apanga nzeru za Solomon. Mbali nayi akupanga blame the previous government, akuti amangotenga ngongole ndi kumangodya ngati tomato. Ndiye pamene anali mkati mwayankhula zopusazi anadzatchulaso zitukuko za DPP zimene anapanga kudzera mu ngongole. Akuti BICC, Bingu Stadium, Nkhatabe Hospital, Mast College ndi zina zotero. Zonsezi akuti DPP inapanga kudzera mu ngongole. Mbali nayi anduna omwewa akuna kuti DPP matenga ngongole ndi kumangodya ngati tomato. Apapa ndisataye nthawi chifukwa Malawi aliyense akudziwa chimene chikuchitika, koma funso limodzi kupita kwa anduna amenewa. Ngongole zambirimbiri zimene akutenga Chakwera wapangira chani? 7 trillion kwacha imene wabwereka in 3 years yapindula? Akuti yayi chuma chiyambaso kuyenda bwino after devaluation. In what way, Honorable Minister? Can you please elaborate? Akuti yayi tipereka ma 50,000 kwacha kwa miyezi 3 kwa anthu oposa 184,000. Sitikudziwa kuti zimene zikhala bwanji, koma kuti zikhala ngati mtukula pakomo. Ndiye akuti chuma chiyambaso kuyenda bwino pamene achita devaluate ndi 44%. In what way? Akuti no, tipereka ma 50,000 in 3 months kwa anthu 184,000. Tiperekaso ma 150,000 kwa anthu 105,000 okhala mtawuni. Komanso tilimbikisa public works program amene ndikuna zimene zisine. Imene ndi press conference imene Moses Kunkuyu pamodzi ndi Simplex Chichola, Minister of Finance, amanena dzulo. Kodi akuluakulu munaonako kuti dziko likutukuka ndi umaskini? Mamoti awalembe anthu ntchito basi busy ndi ma handouts. Chabwino after 3 months mukasiya kuwapasa zaulere azidya chani anthu amenewa? Akuti yayi tilemba ntchito madokotala 2,700 komanso ena 5,000 tiwapezera ntchito kumaiko kunja. Anthu ambiri akufunsa zona mukalembe ntchito
2700 doka komanso 5000 mwatumize kunja. Kodi sinu nomwe amene munkatuza pa kampeni kuna kuti simukufuna anthu athu azipita kunja achinyamata athu chifukwa kuzunzika? Ndeyo mwaganiza bwanji kuti muzilemba achinyamata ndi kumatumiza kunja for employment? Where is 1 million jobs? Nanga ma auxiliary teachers amene akungotuwa midzi mwalemba liti ntchito? Kutekwa kamayankhula anthu amenewa akuona ngati akulalikira ntchalichi, sakudziwa kuti ndi nkhani zokhuza miyoyo ya anthu. Nkhani inamvetsa chisoni imene anayankhula pa press conference imeneyi akuti akukambirana kuboma kwawoko kuti akweze malipiro ama civil servant. Kodi nthawi yonseyi anasanakambirane agwesa kwacha ndi 44%, katundu aliyense pansika wakwera ndi 44%, madzi a water board kaya ndi nyumba za rent 44%, koma boma likuganizirabe zofuna kukweza malipiro ama civil servant. Why? Ifeyo ngati Malawi tikunena kuti zokambirana kapena kuganiza palibe, automatically kwezani malipiro ndi 44%. Kodi pamene mapanga devaluation munakambirana ndi nani? Then why za masalary izizi mukufuna zokambirana? This is useless government imene inangochuluka ma motivation speakers. Vuto lake akuona ngati Malawi ndi zisilu, nanga sanagula mabungwe yonse, anagula leader of opposition ndi akuona kuti palibe amene angayankhule. Agwesa kwacha 44%, katundu pansika wakwera ndi 44%, alandroad kaya ndi outer board escom onse akufuna kukweza zinthu ndi 44%. Kodi ma civil servant anakwera ndi chani? Tisakambirani, palibe zokambirana, mukweze ndi 44% salary or else above. Pomaliza pa press conference imeneyi anthu amenewa atiuza kuti tipirire ngati Malawi. Chabwino tavomera, koma kodi iwowa pamodzi ndi banja lawo akupirira? Zoti anthu akusamba opanda sopo, kusowa mankhwala mzipatala, ufa 50 kg 75,000, komanso fertilizer 150,000 akuzidziwa? Chodabwisa china chimene taona ku press conference imeneyi, zokambirana zawo zafika kutha, sananene zokhuza kukwera mitengo kwa zinthu. Kodi apanga bwanji to ease the high inflation imene tinayo? Palibe mfundo yomveka imene afotokoza. Chimene akulankhula ndi zofuna kutseka mabizinesi a Malawi. Akuti apolisi adzamanga anthu onse ogulitsa forex pasi pa mtengo. Ma forex bureau sakuloledwa kugulitsa ndalama zoposa $2,000. Akuti munthu akagula katundu kunja kaya ndi ku Tanzania ndi akafika pa border azimufunsa kuti kodi achimwene ndalama zogulira katundu wanuyi munazitenga kuti? Nkhani imeneyi nditayimva ndinaseka kwambiri. Guys, anthu amapeza ndalama munjira zosiyanasiyana. Tinaona posachita pompa zikhale ng'oma ndi anzake amagawa ma 100,000 kwacha misonkhano. Kodi munaona apolisi atamufunsa kuti ndalama zimene zija anazitenga kuti? Ngakhale mutapita ku chipinda kwa anthu amene amayankhula zimenezi mukapeza zindalama matumba pasi pa bedi.